Oke, siap bang. Ya, ini mediumisasi kita. Ya baru. Di sini tadi ada. Mediumisasi bagus. Kalau galak gua siram. Enggak lah, kalau nggak dicoloknya. Ayo kalau galak. Assalamualaikum. Bilang aja pengen tidur. Ya. Wih, itu pada mabuk depan rumah gua. Assalamualaikum. Oh, malam. Apa ini? Selesai. Saya. Siapa ini? Ini siapa ini? Ngantuk ya? Mau tidur? Oh, Hah? iya. Enak nih ya. Hah? Ngopi. Ngopi. Udut tak? Udut. Udut naon? Saya. Ngirang. Iya sah ngaran. Iya sah. Aing kesare yuk ke dia. Ya. Nah, ya. Nih. Saya mau nyari duit ya. Nyariin duit bakal kita mau ntar kita kasih ke cabur. Aing balik lah. Yes. Mana? Balik. Ini tuyul teman-teman. Ya. Aing tanyakan duit. Udah, sabar. Ini siapa? Coba yang ada. Siapa? Mau kemana nih? Nih. Mau kepiting nggak? Kita cariin kepiting. Kepiting mau permen. Apa? Yang cakep. Iya. Ten, mau nete. Oh ya mau nete di dia. Nggak mau no di Bang Musa aja no. Netrasi. Permen. Ente dulu disuruh sama orang nyari duit. Ya. Kalau sekali satu malam itu berapa? Dapat berapa tuh? Dapat sekarung nggak? Nggak dapat. Nggak dapat. Nggak pintar nyari duit berarti. Mana? Mau ngasih duit nih kayaknya. Mana? Kalau malam apa? Rokok. Permen. Duit dulu, ambil duit dulu, nyari duit. Permen ada terasi. Duit. Nggak mau dia terasi permen kagak bawa permen. Ada yang punya permen nggak? Nggak ada ya. Udah berapa lama di sini? Diam di mana? Tinggalnya di mana? Tinggalnya di mana? Gitu. Di mana? Kok sare bawa ke dia. Capek. Capek naik ojek, grab. Bawa tuh tanya nggak saya di dia pan. Kita lempar. Kenapa? Cewek. Godain. Nugelis, ini bahaya. Ya naon ya. Iya, keren iya maneh di tita kusahan yang duit. Tita kusahan yang duit. Kabur. Kabur. Nanti dibelikan jamang ya. Dahar. Dahar. Ngantuk habis begadang. Lu bae lu jeung kamu sa lu bae nya. Kamu sa. Naon? Udut. Permen. Apa? Mana duit? Nih, Mana duit? ente kalau kita suruh nyari duit sekarang mau. No. Oh, itu. Mana duit? Wah. Enggak Kelihatan. Nih. Ente mau cewek, mau nyusuk. Ono, dia. Tapi kita mau nanya dulu. Di sini dulu ada kejadian apa? Ente udah lama di sini? Enggak boleh. Gak tahu. Saya mau di sono. Wah, nggak tahu. Ini teman-teman ini. Tidur. Wah. Posisi dia lagi tidur, kita ambil. Ya. Jadi marah-marah dia ini. Kalau sebenarnya dia pengennya sih minta biasanya permen. Kita nggak bawa persiapan itu, kita nggak ada kayak gini ya. Kalau makan hiu mau nggak hiu? Mau makan hiu nggak? Hiu. Terasi, mau nggak terasi? Terasi, enak. Mau nggak? Harum. Wangi. Apalagi? Apa itu? Banyak kok simpanannya banyak. Di mana? Di mana? Oh, makan sono. Wah. Makan. Kita kalau seperti ini kita nggak dapat informasi. Kita keluarin aja. Udah lah. Apa yang terbotak? Kayak kamu itu.
Kira-kira apa tuh makhluk apa yang dimasukin tadi di media sih? Tuyul. Waduh, tuyul. Di sini ada juga ya tuyul ya? Ada ya. Kita coba sini mungkin kalau pendapat dulu kalau makhluk seperti itu kan lugu, tapi ternyata dia nggak tahu apa-apa ya. Terus bagaimana keselanjutannya? Apa kita mau coba selusuri lagi sejarah di sini? Oke teman-teman, kamera udah on kan? Udah. Ini teman-teman kita tiba-tiba ada energi yang membuat Bang Akang Mul ini kayak tertarik, ada energi sesuatu nih. Kayak Akang Mul sama Barun langsung lari. Mudah-mudahan kita dapat sesuatu di sini. Coba ambil itu. Udah coba. Gimana Kang Mul? Barun? Saya ngeliat ada cahaya di sini. Ada cahaya? Udah. Coba deh. Boleh. Hati-hati, kecil masalahnya. Oh ada. Ini teman-teman, boleh cahaya lampu yang putih? Nah ini bendanya. Ternyata Yang birunya ada itu. ada Kayak kecil. boleh di ini dulu. Ada yang birunya. Masuk lagi. Tadi nggak ngomong ada 2. Masuk lagi kayaknya. Saya cuman fokusin di sini di warna yang merah. Yang ini. Ini dong. Ini warnanya kayak ungu ya? Tapi kalau cahayanya tadi warna merah. Merah ya? Itu kayaknya merah tua ini. Kayak ini teman-teman yang tadi Akang Mul kejar. Batu ya di sini, batu akik. Boleh ke sini dulu, tempat yang lebih nyaman. Air dia. Ini air. Iya, Teman-teman itu tadi ada suara makhluk. ada interaksi ya? Berarti makhluknya. Suaranya mirip berang-berang. Kayaknya nggak mungkin ada berang-berang sebab di sini jauh dari air. Jauh ya. Kayaknya sepertinya interaksi dari makhluk ya. Interaksi dari makhluk sekitar sini teman-teman. Itu suara berang-berang. Kalau menurut Akang Mul kira-kira apa tuh? Ya Yang suatu interaksi. kalau seperti itu biasanya kunti tapi yang lelaki. Ya. Kuntilaki. Iya. Oh gitu. Mau apa ya? Kira-kira mau apa? Mau lihat? Iya, mungkin Mau nonton? Mungkin ini salah satu ini dia juga. Punya dia. Punya dia. Oh gitu. Ini jadi teman-teman ternyata ini punya si kunti itu. Iya. Kenapa dia kira ngambek? Ngambek ya. Marah? Ya, mungkin dia ntar juga kuncingin lagi. Masih. Cuma kita pindah dulu ke lokasi yang lebih enak. Di sini energinya hangat banget. Hah? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kira-kira bisa interaksi ya? Assalamualaikum. Wis. Slow, bos. Santai. Kamu cucu tenang. Bisa, ha? Nih, batu. Ini siapa? Kamu ya. Gak ada sopan-sopannya kamu. Iya, maaf. Slow, jangan keras ngomongnya. Ini malam hari. Ini kamu harus salam kamu sini. Hah? Saya kan udah assalamualaikum tadi. Tadi tapi nggak dijawab. Mungkin kakek lagi tidur. Aduh. Ya. Jangan begitulah, jangan gampang emosi. Apa yang kamu cari di sini, ha? Kita pengen tahu informasi yang ada di sekitar Mau sini. cari informasi bukan begini caranya. Iya, paham. Malam kita masih muda, banyak salah. Ya, tenang. Harus belajar kalau memang banyak salah kamu. Iya, Hah? saya belajar. Kamu belajar alif batasa. Kamu ngelawan kamu, ha? Kamu, jago kamu, ha? Jago kamu. Kamu belum tahu saya kamu.
Duduk santai. Kenapa? Kita bisa nggak komunikasi dengan baik? Kita kesini Mau datang apa kamu? baik-baik. Kita mau narik sejarah Yud di sini. Pengen tahu sejarah ada di Ada sini. apa aja? Gitu, ya. Banyak di sini banyak. Nah, ya kita kan pemuda-pemuda sekarang kan jarang yang tahu sejarah yang ada di sini. Jadi kita pengen tahu gitu kedalaman sejarah dulunya kayak gimana di sini gitu, tempat apa gitu. Dulunya di sini musim perampokan. Perampokan. Iya. Di sini tempatnya nih. Musim juara sih. Juara. Iya. Kamu asal tahu ya. Terus Bu Yud, salah satu juaranya atau korban dari perampokan itu? Bukan. Saya yang punya wilayah sini. Oh, ini Sohibul ya. Ya. Sohibul wilayah Ki Brojo. Bukan. Ini dengan siapa? Siapa? Orang-orang kampung sini sudah tahu sama saya. Oh iya. Saya kalau menampakkan diri, kalau yang pakai baju hitam pangsi, duduk lakan itu saya. Oh iya. Berarti Bu Yud dulunya centeng juga di sini, jawara juga di sini. Saya yang punya wilayah sini. Oh iya. Punya pusaka dong. Banyak, Oh, banyak. kira-kira bisa buat kenang-kenangan buat kami nggak? Kalau kamu bisa silakan, Silahkan. silakan ambil. Nah, kalau bisa, kalau boleh tahu letaknya di mana? Di sana. Di sumur tua sana? Bukan. Bukan. Di pohon itu, Di pohon. Oh, sebelum sumur itu. pohon harang itu. Oh, Punarang. Iya. Teman-teman, ini mediumisasi salah satu pembesar dari makhluk halus di sekitar sini. Salah satu ininya ya, pemimpin ya. Kalau bahasanya jawaranya lah ya. Masa lalunya beliau lah yang memegang kendali di kawasan sekitar sini. Sebelum digali menjadi pesawahan dan tempat pertanian, dulunya ini sebuah hutan. Hutan. Nah, hutan. Dan ada sedikit perkampungan. Nah, inilah jawaranya masa itu. Buyut, saya tadi mengambil pusaka ini. Apakah ini Itu ecek-ecek itu. Oh, cek-cek. cek-cek ya? Itu nggak penting itu. Yang penting. Boleh kita ambil yang lebih gede? Boleh silakan, kalau bisa Boleh. silakan. Diizinkan. Silakan. Apa kira-kira Aki mau bantu? Saya tidak mau bantu. Saya pengen tahu sampai di mana kekuatan kamu, kebiasaan kamu. Oh, Hah? seperti itu. Kita manusia nggak ada kebisaan. Iya, saya tahu itu. Bener. Kamu nggak usah ajarin saya. Iya, paham. Gimana, Kang Mul, untuk petunjuk dari Aki ini? Biar sini dulu. Hmm. Oh, biar dia muasin ngeluapin amarahnya. Kan Amarahnya. memang kita, Soalnya kita belum tenang nih kayaknya. Diajak komunikasinya Karena masih memang marah ya. kita ini udah, memang kita secara walaupun kita peluk salam, secara ini memang kita kurang ada ya. Iya. Pada dasarnya ini sebenarnya malam Jumat di mana tempatnya kita ibadah. Iya. Tapi karena memang mendesak konten, Iya. mau apa lagi Yud, gitu. Kita juga nggak mau seperti ini. Kalau kita dikasih keberkahan hidup ya mending enak tidur Yud. Punya bini lagi yang Udah, itu pikiran manusia itu. iya. Gini Yud, coba deh Yud kasih tahu letak-letak posisinya di mana itu harimau berpijak, di mana ular itu. Kan kalau pendapat kami kan belum tentu akur ya. Iya. Nah, kalau saya lihat kan ular adanya di posisi di sumur. Iya. Itu benar akur. Ah. Ya, termasuk makhluk-makhluk yang dari pemakaman belakang kita ini juga suka bermainnya di daerah Iya. sini. Ya. Semuanya tunduk kamu Ayut di situ. Jadi kalaupun pusaka mereka kita ambil, Ayut mah nggak jadi masalah. Nggak masalah. Nggak masalah. Iya. Kenapa asal usul kampung ini dinamakan? Kamu tahu sejarah sini sama kampung Gerong terlalu banyak garong dulunya. Oh, jadi nama Gerong itu dari sejarahnya ya. Garong, banyak Garong. Jadi orang sekarang nyebutnya Gerong. Gitu. Iya. Ya kalau seandainya kami sebagai anak di zaman sekarang tidak ada adab, kami mohon maaf, maklum kami kurang pengembelengan. Ya justru disitulah kami ingin bersilaturahmi, ingin bicara dengan orang yang lebih tua dari kami, ingin memberikan nasihat ya kita ambil yang bagus, yang buruk yang bisa tidak kami ambil. Begitu. Kan kalau begini anak, kami bisa memberitahu kepada anak cucu kami bahwa di sini dulu sejarahnya seperti ini. Jadi kita bisa menghargai tempat ini
kalau memang yang Buyut bilang di sini dulunya tempat perampokan, penggarongan, ya otomatis perjuangan masyarakat di sini untuk bebaskan luar biasa dari masalah ini. Kamu tahu itu. Ya, setidaknya kami merasa bangga, berbahagia kami tidak hidup di masa itu. Ya, terima kasih sekali lagi atas segala informasinya teman-teman. Masa dulu, kenapa ini ada sejarah? Kampung ini berbatasan dengan kampung Rawabadak. Rawabadak dan Gerong. Kalau Gerong sejarahnya diambil katanya dari masa lalu terlampau banyak orang yang di Garong. Bahasa Garong itu rampok teman-teman. Garong itu zaman dulu Garong itu sebutan, sekarang rampok ya. Jangan rampok. Ya mungkin sebatas itu yang bisa kita gali informasi sebelumnya. Kita coba mendeteksi benda Yang tadi dikasih tahu oleh Aki ini ya. Oke Aki, terima kasih atas informasinya. Teman-teman, kita keluarin. Ya, kamu nggak usah keluarin kau. Oh, ya, Saya bisa boleh, keluar boleh. sendiri. Silakan Aki. Teman-teman, cukup beradab. Karena kita nggak perlu pakai tenaga. Hati-hati kamu. Hati-hati kamu. Hati-hati. Apa itu ini? Ini ada di batok ini. Ada di pojoknya. Oh ini. Oh ini teman-teman, kita dapat batu lagi. Kalau yang ini batunya warna hitam nih. Nah kalau yang ini tadi warnanya merah, merahnya merah tua, merah marun. Ini yang tadi barusan dikejar sama Kang Mul. Ini dia bentuk batunya. Oke teman-teman, sahabat Gubuk Mamang, inilah hasilnya yang tadi dikejar-kejar Kang Mul sama Barun ya. Ini ada batu yang warna hitam yang tadi ditunjukin sama si Jawara itu ya, yang ngakunya yang berkuasa di sini ya. Sama ini yang tadi agak merah marun, agak kecil, punya siapa nih tadi? Kuntilanak ya. Tadi makanya ada reaksi langsung ya pas ini. Gimana Kang Marun? Kesan-kesannya kita setelah explore di sini? Ini gimana Barun? Ada yang ditambahkan? Ada yang mau ditambahkan lagi? Ya lagi saya pribadi ya, untuk malam ini saya kira cukup sekian dulu ya, karena hari juga udah mulai larut ya. Aura juga udah mulai berdatangan kuat, ya. Aura-auranya udah mulai kuat teman-teman ya. Kita banyak sekali mungkin makhluk baik yang dekat ke sini, jadi energinya agak pengap ke dada. Agak pengap ya jadinya. Mungkin penelusuran kita malam ini cukup sampai di sini. Kita sudahi aja ya. Kita sudahi saja. Mungkin kami mohon maaf jika memang kurang memuaskan ya. Iya, betul. Sini. Kami bersama tim Gubuk Mamang semua hadir di sini. Boleh sini Sini merapat. teman-teman, tim semua. Udah nggak? Udah ini di belakang. Nah, ini di ada lagi. Biarin. Teman-teman, menjelang penutupan kita ada interaksi lagi suara. Tadi ada suara ya. Yang kita ambil tadi. Si batu yang ini ya, masih belum ini ya. Mudah-mudahan nggak ingat pulang ke rumah. Iya, semoga. Semoga ya. Oke, Made, silakan. Oke teman-teman Gubuk Mamang dimanapun berada, kita minta doanya, kita minta bantuannya, dan kita minta butuh supportnya untuk teman-teman kalian semua. Kita di sini sebagai Gubuk Mamang mengucapkan terima kasih atas partisipasinya ya, menonton video ini dan selalu setia menonton video ini, dan tidak bosan-bosan kami mengingatkan untuk like, comment, and subscribe, dan share juga ke teman-teman kalian agar teman-teman kalian juga bisa teredukasi dengan dimensi lain ya. Kami berusaha untuk menunjukkan hal yang terbaik, tapi inilah batas kemampuan kami ya. Sebatas ini kami akhiri dengan ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Gubuk Mamang.